es que volvimos porque no se podía sacar esta. Vamos a poner azulita. Así. Oh, sí. Pero primero la plastilina. Ah, sí. Entonces poniendo la plastilina de color verde. Sale. Así. Estamos. Muy bien. Así. Así. Empújalo. Hacia atrás. Hacia atrás. Aquí entra, miren. Ahí, miren. Bien, ahora súbelo. Se ve. Sube. Bien. ¿Se está saliendo? Dale, dale, dale. Ah, espera. Al revés. Dale hacia adelante. Eso. Como ahorita va a salir, amigos. Que no sé qué está pasando. Ahí está. Ya, yo. Al revés. Así, amigos. Así le dejamos. Ah, mira, sí. Peloncito. Entonces lo quitamos. Déjalo sequito. Vamos a ver, lo tenemos que regresar, mira. Aquí se ve. Ahí se lo regresas y lo sacas. Miren. Ahora vamos a hacer el siguiente, del azul. Veas. ¿Le pongo mucha o poca? Poca. Poca. ¿La mitad? Vale. Vale. Que no Mira, tenemos- fíjate. Es así hacia adelante y sube. Y hacia atrás es baja. Entonces esta lo vas a hacer así, mira. ¿Ya viste? Sí. Y lo vas a regresar así. No, yo. ¡Uy! Chale. Al revés. Ajá. Ya ves, por no hacerme caso. Igual le voy a hacer así, igual que Lito. Y ahí va, mira. Y así. ¿Así o más largo? Así. Acuérdate que primero, una vez que está aquí, lo tienes que bajar. Así. Anda, exacto, así. Así. Acá. Ajá, así. Todo hasta que baje. Ya hasta donde ya no puedas. Si ya no puedes ahí, entonces ya salió. Mira, aquí se ve, mira. Ya. Ahí está. Pobrecito. Y ahora vamos con este. En el color rosa. Rosa. No, es de color naranja. ¿Naranja? Sí. Se lo ponemos más porque es niña, ¿no? Sí, porque Entonces tiene que llevar pelo más largo. y ella le gusta color naranja. Igual que su papá, ¿y qué? Lo metemos. Y miren. ¿Es para acá? Al revés, hacia adelante. Bien. No, hacia atrás. Duro, rápido. Todo. Pero más. Ya. Un poquito más largo, vamos. Es niña, mira. ¡Ya! Muy bien, ahora vamos a sacarla. Echamos adelante. Perfecto. Perfecto. Bravo, pacientes. Ustedes quedaron muy lindos. Adiós. Hola. ¿Ya vas a acabar el video? Ya se acabó el video. No, ¿ya lo vas a acabar? Todavía está corriendo. Mira. Y se acabó el video. Amigos, todavía no lo pongo. Espero que les haya gustado este video. Espero. Adiós. Adiós.